SEATOU sei halo uluk koordenasaun ho komunidade Tasi Tolu, molok halo despeju administrativu. Tuir informasaun ne'ebé espalla iha públiku loron 1 fulan Maiu ne'e, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana ho nia ekipa halo despeju ba komunidade sira iha Tasi Tolu ne'ebé hela iha área protejida. Maibé tuir Sekretáriu Estadu, seidauk iha data fiksu atu halo despeju, tanba ekipa SEATOU sei halo uluk koordenasaun ho komunidade Tasi Tolu, depois mak deside data atu despeju iha fatin refere. Tasi Tolu seidauk, seidauk. Ha'u sei, ami sei prepara, ami-nia ekipa sei prepara, depois ami tun ba. Sei bá ko'alia ho sira para depois ita hadi'a fatin Tasi Tolu ne'ebá. Planu ne'e iha fulan bainhira? Ita haree de'it. Depois kuandu iha atende, depois kuandu ami tun ba, ami konvida média sira bá para akompaña. Entaun signifika aban seidauk bele sobu? Seidauk, ha'u seidauk bá tun ba aban. Sei ekipa sei bá, sei tun ba halo hela koordenasaun iha kraik, haree fatin ne'ebá, para depois ita bele ko'alia. Iha Tersa ne'e, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites Dias, partisipa iha reuniaun Konsellu Ministru, hodi halo aprezentasaun kona-ba medidas organizasaun urbana ne'ebé daudaun ne'e la'o hela, no sei kontinua ho objetivu atu transforma ambiente Dili sai moos, organizadu, saudavel no seguru. Agostinho da Costa, Marito da Costa, GMN.